Si votre nom de famille est Le Guen, Hervé, Salahuns, Jaouen, Briand, Rioux, Morvan, Derrien, Guéguen, Prigent ou Yves, vous portez peut-être l'une des histoires les plus singulières, les plus résistantes et les plus mal connues de toute l'histoire de France. Pas une histoire de roi, pas une histoire de guerre, une histoire de langue, une histoire de nom, une histoire d'une péninsule battue par l'Atlantique, où des familles entières ont survécu à 1000 ans de pression en gravant leur identité dans quelque chose d'apparemment anodin, leur patronyme. Le nom de famille breton n'est pas simplement un héritage. C'est un acte de résistance que la plupart de ceux qui le portent ne soupçonnent même plus. Avant d'aller plus loin, un mot pour ceux d'entre vous qui regardent cette vidéo depuis leur télévision. Vous êtes nombreux, et c'est formidable. Si vous avez un téléphone ou une tablette à portée de main, prenez 30 secondes pour vous abonner à la chaîne et partagez cette vidéo avec quelqu'un qui pourrait se reconnaître dans ces histoires. C'est un geste simple, mais il compte énormément pour que ce travail puisse continuer et toucher encore plus de familles françaises. Imaginez un cartographe du XVIIe siècle, posant sa plume sur une carte de France et tentant de comprendre pourquoi, dans cette péninsule à l'extrême ouest, les noms des habitants ne ressemblent à rien de ce qu'il connaît. Pas de Martin, pas de Bernard, pas de Dupont, pas de Lefebvre. À la place, des syllabes étranges, denses, consonantiques. Des noms qui commencent par Ker, par Gu, par Ri, par Mort. Des noms qui sonnent comme une autre langue parce qu'ils sont exactement ça. Une autre langue, le breton. Une langue qui n'a rien à voir avec le français. Rien à voir avec le latin médiéval. Rien à voir avec le gaulois continental. Une langue venue des îles britanniques, portée sur des barques par des migrants fuyant les invasions saxonnes entre le VEU et le 7e siècle. Une langue qui s'est ancrée dans la péninsule armoricaine avec une telle profondeur qu'elle a résisté à tout. Au franc, au roi de France, à la Révolution, à la Troisième République. Et qu'elle survit encore aujourd'hui, inscrite dans des centaines de milliers de patronymes français. La première question que l'on doit se poser est celle-ci. Pourquoi les noms de famille bretons sont-ils si différents du reste de la France? Et la réponse va surprendre beaucoup de gens. Ce n'est pas parce que les Bretons étaient isolés géographiquement, même si la péninsule favorisait effectivement une certaine autonomie culturelle. C'est parce que la Bretagne a fonctionné pendant plusieurs siècles comme un État à part entière, avec sa propre langue administrative, ses propres saints, ses propres dynasties et surtout ses propres règles de transmission des noms. Quand le reste de la France latinisait, romanisait, francisait, la Bretagne continuait de baptiser ses familles dans sa propre langue. Comprenez ce que cela signifie concrètement. Quand une famille normande s'appelait Lefebvre parce que l'ancêtre était forgeron, une famille bretonne s'appelait Gouilleaumarche, ce qui en vieux breton signifie quelqu'un digne d'avoir un cheval, un cavalier, un homme de rang. Quand une famille champenoise s'appelait Leroux à cause des cheveux roux d'un ancêtre, une famille bretonne s'appelait Le Guen, du breton Gwen, qui signifie blanc, lumineux ou aux cheveux clairs. Quand une famille bourguignonne s'appelait Bernard parce que ce prénom franc était devenu un patronyme courant, une famille bretonne s'appelait Briand, du vieux breton brillant, qui signifie importance, dignité, rang. La langue bretonne n'était pas un patois. C'était un système complet, sophistiqué, avec ses propres nuances, ses propres poésies, ses propres façons de décrire le monde et ses propres façons de nommer les gens. Mais pour comprendre vraiment d'où viennent ces noms, il faut remonter à quelque chose que la plupart des Français ignorent complètement. La place extraordinaire des saints dans la société bretonne médiévale. Nulle part en France, peut-être nulle part en Europe occidentale, les saints locaux n'ont autant façonné la géographie humaine d'une région. En Bretagne, les saints n'étaient pas de lointaines figures bibliques. Ils étaient des personnages bien réels, nés dans la région ou venus des îles britanniques au VEU et 6e siècle, qui avaient fondé des chapelles, des abbayes, des villages, qui avaient guéri des malades, arbitré des conflits, intercédé pour des pêcheurs en péril en mer. Et leurs noms sont devenus des prénoms, puis des patronymes, portés par des familles entières comme un lien vivant avec ses fondateurs. Prenez le nom Hervé.
Commun aujourd'hui dans toute la France, il porte une origine proprement bretonne. Saint Hervé était un moine du VIe siècle, né aveugle au manoir de Lanuzan dans le Léon, dans ce qui est aujourd'hui le Finistère. Après une vie d'errance et de prière, il fonda l'abbaye de Lanwarneau, près de Lesneven, qui existe toujours. La tradition populaire le représentait guidé par un compagnon et accompagné d'un loup apprivoisé. Le nom vient du vieux breton Oyarnviu, composé de Oyarn, le fer, et de Biu, vif ou ardent. Le fer ardent, un nom forgé dans la langue d'un peuple qui vivait du métal des marais, de la pêche et de la terre dure du Finistère. Ce nom a voyagé loin. Parti d'une abbaye du Léon au VIe siècle, on trouve aujourd'hui des Hervé en Normandie, en Île-de-France, en Pays de la Loire, chacun portant sans le savoir la mémoire d'un moine aveugle du Finistère du VIe siècle. Mais ce phénomène de saint comme source de patronyme ne s'arrête pas à Hervé. Il s'étend à toute une galaxie de noms que l'on reconnaît immédiatement comme bretons sans toujours comprendre pourquoi. Prenez Maclou, ce patronyme discret que l'on croise en Seine-et-Marne, en Normandie, parfois en Poitou. Il correspond au breton Malo, latinisé en Maclovius. Saint Malo était un moine gallois qui traversa la mer au début du VIIe siècle pour s'établir dans ce qui deviendrait la ville de Saint-Malo, autrefois appelée Alais. Il fait partie des 7 saints fondateurs de la Bretagne. Ces moines venus des îles britanniques qui ont littéralement construit les premières structures religieuses de la péninsule. Sa cathédrale existe toujours à Saint-Malo, monument vivant à la mémoire d'un homme dont le nom a engendré des patronymes répandus bien au-delà de la Bretagne. Une autre particularité des patronymes bretons, la façon directe dont ils décrivent leurs porteurs. Taleg, celui au grand front. Friec, au grand nez. Pennec, du breton pen, la tête. Pour le têtu, littéralement à tête dure. Bras, du breton brase, grand, massif. Ces descriptions physiques sont devenues des patronymes permanents, figés dans les registres paroissiaux, témoins d'une communauté qui refusait l'abstraction pour rester dans l'observation directe, les pieds dans la réalité de la vie quotidienne. Mais la dimension la plus surprenante des noms de famille bretons, celle que même beaucoup de Bretons ne connaissent pas bien, c'est le rôle particulier joué par un homme mort en 1303. Un homme dont le nom a généré l'un des patronymes les plus présents en Bretagne et au-delà. Un homme dont on disait, en latin médiéval, advocatus erat, sed non latro, res mirabilis populo. Il était avocat, mais pas voleur, chose admirable pour le peuple. Cet homme s'appelait Yves Hélory de Kermartin. Né vers 1253 au manoir de Kermartin, près de Minilly dans le Trégor, mort le 19 mai 1303 au même endroit, il est connu de tous les Bretons sous le nom de Saint-Yves. Mais ce que l'on sait moins, c'est la façon dont sa sainteté a profondément marqué l'anthroponymie bretonne. Saint-Yves avait étudié le droit à Paris et à Orléans, puis était revenu en Bretagne pour défendre gratuitement les pauvres et les veuves. Juge ecclésiastique à Rennes, puis prêtre à Trédré et à Louannec, il prêchait parfois jusqu'à 5 fois le même jour dans des villages différents. Les témoignages de son procès de canonisation raconte qu'il donnait ses propres vêtements aux malades et repartait à demi nu. Il est mort à 50 ans en 1303. Sa canonisation par le pape Clément VI intervint le 19 mai 1347. Dès lors, son culte explosa. Des chapelles lui furent dédiées dans des dizaines de paroisses bretonnes. Son nom devint un prénom extrêmement prisé, engendrant des patronymes. Yves, Yvon, Yvonnette, Yvonou. Autant de noms qui portent la mémoire d'un juge breton qui refusait de se laisser corrompre. Aujourd'hui encore, chaque 3e dimanche de mai, des milliers de pèlerins se rassemblent à Tréguier, dans les Côtes-d'Armor, pour le pardon de Sainte-Yves. Des avocats de toute la France, revêtus de leurs robes, font le déplacement pour honorer leur saint patron, la cathédrale Saint-Hugues-Dual de Tréguier, où repose son corps, s'emplit de fidèles venus de partout. C'est l'un des pardons les plus importants de Bretagne, et l'un des lieux où l'on comprend mieux que partout ailleurs comment un saint médiéval a continué de vivre dans les noms de famille de ses descendants spirituels. Ce n'est d'ailleurs pas seulement Yves qui a fonctionné ainsi. Prenez le nom Salaün. Rare en dehors de la Bretagne, c'est la forme bretonne de Salomon, mais d'un Salomon bien particulier.
Le roi Salahun, souverain de Bretagne de 857 à 874, neveu de Nominoé, ce chef breton qui avait battu les Francs à la bataille de Ballon le 22 novembre 845 dans un marécage près de Bain-sur-Oust en Ille-et-Vilaine. Salahun avait étendu le territoire breton jusqu'au Cotentin et aux portes d'Angers. Sa fin fut tragique, livré à ses ennemis par ses propres gendres en 874. Le souvenir de cette mort fit de lui un saint. Sa statue se trouve encore dans de nombreuses églises bretonnes. Son nom, transformé à partir de l'hébreu par le filtre de la langue bretonne, est devenu un patronyme que des milliers de familles portent encore. Un roi assassiné au IXe siècle, vivant dans les registres d'état civil du XXIe siècle. Il y a dans cette continuité quelque chose d'extraordinaire. En Bretagne plus qu'ailleurs, les noms de famille ne sont pas seulement des mots, ils sont des mémoires. Ils portent en eux les silhouettes de rois, de moines, de saints, de guerriers, de femmes aux cheveux blancs et d'hommes à la tête dure. Une galerie de portraits médiévaux que chaque porteur de patronyme breton promène sans le savoir dans sa vie quotidienne. Mais revenons à quelque chose que beaucoup de gens trouvent surprenant. Comment ces noms si distinctifs, si solidement ancrés dans la langue bretonne, ont-ils pu survivre à des siècles de pression politique et linguistique? Et c'est là que l'histoire devient véritablement fascinante, parce que la réponse n'est pas celle qu'on attendrait. En 1532, les États de Bretagne réunis à Vannes signèrent l'édit d'union qui rattachait le duché à la couronne de France. Cet édit garantissait en théorie des libertés importantes. Les impôts ne pouvaient être perçus sans le consentement des États bretons. Les Bretons conservaient leurs institutions judiciaires, leur parlement, leurs coutumes. Mais la réalité, progressivement, devint tout autre. La langue française s'imposa comme langue administrative et juridique. La langue bretonne, qui avait été la langue officielle du duché jusqu'au XIIe siècle environ, fut progressivement reléguée au rang de langue des campagnes, des paysans, des pêcheurs. Pas de manière brutale et immédiate, mais par une lente érosion, siècle après siècle, qui rongea le prestige social du breton sans jamais réussir à l'éteindre complètement. La vraie rupture vint à la Révolution française, puis s'accéléra sous la Troisième République. L'idée républicaine d'une nation une et indivisible avec une langue unique entra en collision frontale avec les identités régionales. Le breton fut progressivement exclu de l'école, de l'administration, de l'espace public officiel. La punition dite du symbole, un objet que l'on devait porter autour du cou quand on avait été surpris à parler breton et que l'on pouvait passer à un autre élève pris en faute, fut pratiquée dans de nombreuses écoles de la région jusque dans les années 1950. Ce n'était pas une légende. C'était une réalité vécue par des générations entières. Et pourtant, les noms de famille bretons ont résisté. Là est la grande surprise. Là est le paradoxe central de cette histoire. Alors que la langue bretonne perdait des locuteurs génération après génération, passant d'environ 1 300 000 personnes au début du XXe siècle à environ 300 000 aujourd'hui, les patronymes bretons, eux, n'ont pas disparu. Ils ont été transmis, portés, conservés, même par des familles qui ne parlaient plus un mot de breton. Pourquoi? Parce que contrairement à une langue vivante, qui doit être parlée, apprise, transmise activement, un nom de famille se transmet automatiquement. Il n'a pas besoin d'être compris pour continuer d'exister. Un Le Guen qui ne sait pas ce que Gwen signifie en breton porte quand même ce mot dans son nom. Un Morvan qui ignore que mort peut signifier grand ou mère dans certains composés bretons porte quand même cette syllabe millénaire. C'est l'une des grandes différences entre un nom et une langue. Le nom ne demande pas d'effort conscient de transmission. Il se perpétue tout seul, par la simple mécanique de la filiation. Des familles qui avaient tout accepté, l'école en français, les papiers en français, la vie administrative en français, continuaient malgré elles de porter, tatouée dans leur identité civile, la preuve vivante d'une langue que l'on essayait de faire oublier. Les noms bretons encodent des valeurs sociales que l'on ne retrouve pas de la même façon dans les patronymes d'autres régions. Derrien correspond au vieux breton d'Ergen, de haute lignée. Prix-Jean, composé de prix, prestance et Jean. Race. Briand vient de Briand, importance ou privilège.
Ryu vient de Ri, le roi. Ces noms portent toute une philosophie aristocratique. On se définit par ses origines, par le rang de ceux qui vous ont précédé. Mais à côté de ces noms de dignité, il y a les noms de combat. Gegan vient de la racine Uik, le combat. Ascoët, que l'on trouve dans le Morbihan, vient du vieux breton Oyanscoët, qui signifie bouclier de fer. Une famille qui porte ce nom porte sans le savoir dans son patronyme l'image d'un guerrier médiéval avançant derrière son bouclier de métal. Et il y a enfin les noms d'amitié. Karadec, du breton Karadeg, aimable, celui qui se fait aimer. Credoux, celui qui est garant. Dans ces noms, on entend une société médiévale qui valorisait autant la capacité à nouer des liens que la force du combat. En Bretagne, pendant des siècles, les patronymes n'ont pas fonctionné exactement comme dans le reste de la France. On pouvait désigner quelqu'un par son lieu de résidence plutôt que par son nom de naissance. Un homme dont le nom de famille était Kervella, mais qui habitait au lieu-dit du Kerlosquet, pouvait être connu de tout le village sous le nom d'Erwan Kerlosquet. Cette façon de s'ancrer au sol autant qu'à la lignée explique la richesse des patronymes d'origine toponymique que l'on trouve en Bretagne. Des noms comme Kergoat, Kermoal, Kerguideuf portent tous le préfixe Ker, qui désigne en breton un lieu habité, une ferme, un village. Les noms bretons en Ker sont une carte géographique. Ils disent d'où une famille est venue, quel coin de la péninsule elle a habité pendant des siècles. Quand vous rencontrez quelqu'un qui s'appelle Kerguiduf, vous rencontrez quelqu'un dont les ancêtres habitaient le bois sombre, du breton côte, le bois et du noir. Ces noms sont des poèmes géographiques. Ils décrivent un paysage que leurs porteurs ne voient peut-être plus depuis des générations, mais qu'ils portent quand même, comprimés dans quelques syllabes. Mais la plus grande migration de ces noms fut celle qui porta ces patronymes vers Paris, vers la gare Montparnasse. À partir du dernier tiers du XIXe siècle, des vagues successives de Bretons commencèrent à arriver dans la capitale. Des dizaines de milliers de familles quittèrent les campagnes bretonnes pour les faubourgs parisiens, emportant avec elles leur nom, leur pardon, leur langue chuchotées en famille pour ne pas être entendus des voisins. En 1900, les Bretons étaient devenus le groupe migratoire intérieur le plus visible de Paris, concentré autour de la gare Montparnasse et du 14e arrondissement. Leurs noms, Guéguen, Le Guen, Rioux, Salahune, Derrien, sonnaient comme des îlots d'étrangeté dans les rues de la ville, prononcés mal, parfois estropiés par des oreilles parisiennes qui n'y entendaient non pas une langue mais de la bizarrerie. C'est ici que l'on touche à l'une des grandes blessures de l'histoire des noms bretons, leur francisation. Des Salahune qui devinrent Solomon, des Le Guen qui perdirent leur article distinctif, des Guézenec qui se transformèrent en patronymes plus français. Ce n'était pas une décision politique, c'était une décision personnelle, familiale, prise dans l'intimité d'une maison du 14e arrondissement par des hommes et des femmes qui avaient choisi l'intégration au prix d'une partie de leur identité. Et pourtant, beaucoup ne francirent pas ce pas. Beaucoup conservèrent leur patronyme breton intact, le transmettant à des arrière-petits-enfants qui n'ont jamais mis les pieds en Bretagne mais portent dans leur nom le souvenir de ceux qui ont fait ce voyage de l'Atlantique vers la Seine. Il faut s'arrêter sur quelque chose que beaucoup ignorent, la complexité des variantes graphiques de ces patronymes. Un même nom breton peut exister sous des dizaines de formes différentes selon la région, l'époque ou simplement la façon dont un curé a transcrit ce qu'il entendait. Le nom Derrien se décline en Dérian, Dérian, Dérian selon le Finistère ou le Morbihan. Un Guéguen peut apparaître comme Guégan ou Gueugen dans les registres paroissiaux du XVIIe siècle. Un Jaouin peut devenir Jouan ou Joannic selon la commune. Cette prolifération de variantes n'est pas un désordre. C'est la trace de siècles de transcription d'une langue orale dans un système écrit qui ne lui était pas adapté. Chaque variante est une archive. Un moment figé où un notaire a essayé de capturer dans des lettres latines un son qui n'existait pas dans sa langue. Une autre curiosité. Le patronyme Jézékel porte en lui toute une séquence dynastique bretonne du VIe siècle. Il vient du Dicaël, successeur d'un roi de Domnoné, et a généré toute une famille de noms. Jézékel, Jikel, Jikel.
Ce roi avait un frère, Judocus, devenu Saint Jos, vénéré à la fois en Bretagne et en Picardie. Un prince breton du VIe siècle qui renonce à la couronne pour entrer dans les ordres et dont le souvenir traverse les siècles et la péninsule. C'est ainsi que des noms d'origine bretonne se retrouvent dans des régions que l'on n'associe pas spontanément à la Bretagne. Les migrations de moines, les pèlerinages, les fondations monastiques ont disséminé des dévotions bretonnes dans toute la France médiévale, et avec elles des prénoms devenus patronymes. En Bretagne plus qu'ailleurs, la question de l'identité nominale est chargée d'émotions et d'enjeux que le temps n'a pas effacés. Des familles qui avaient francisé leur nom ont choisi de le rebretoniser. Des prénoms comme Erwan, Maël, Gurvan, Soazig, Rosen, presque disparus dans les années 50 et 60, ont connu un renouveau spectaculaire. Les écoles d'Iwan, qui enseignent en immersion totale en breton, ont ouvert leur première classe en 1977. Le nom breton, loin d'être une relique du passé, est redevenu pour beaucoup un choix conscient, une déclaration d'identité. La prochaine fois que vous croisez un Yann, un Erwan, un Maël, un Tugdual, pensez-y. La prochaine fois que vous lisez sur une plaque de rue bretonne la mention Quer quelque chose, ou que vous passez devant une chapelle dédiée à un saint dont vous n'avez jamais entendu le nom ailleurs en France, pensez-y. Ces noms, ces lieux, ces saints sont les fragments visibles d'un monde linguistique et culturel qui a refusé de disparaître, qui a résisté à la France, à la Révolution, à la Troisième République, au XXe siècle, qui est arrivé jusqu'à nous dans les noms de famille de millions de personnes qui s'appellent Salaon, Derrien, Hervé, Briand, Guégan, Rioux, Le Guen, Prigent, Jaouan, Morvan, Jézékel, et qui portent dans ces quelques syllabes une mémoire plus ancienne que le royaume de France lui-même. La prochaine fois que vous entendrez votre nom breton ou celui d'un proche, souvenez-vous que ce n'est pas seulement un son, c'est une voix qui vient de très loin, qui a traversé des siècles d'histoire, de migration, de résistances et de silence, et qui continue de résonner parce que des familles ont choisi, consciemment ou non, de la transmettre. Parce qu'un nom breton est, comme l'Atlantique qui borde la péninsule, quelque chose que rien n'a encore réussi à arrêter complètement. Et vous, est-ce que votre patronyme ou celui de votre famille cache une origine bretonne que vous n'aviez peut-être pas encore explorée? Partagez-le en commentaire. Et si vous voulez continuer à découvrir les histoires cachées à l'intérieur des noms de famille français, rejoignez la chaîne. Il reste encore beaucoup de portes à ouvrir.